Niniak bini baun, amak babaun tarasi. Mangkonyo abak banyak bini baun, amak babaun tarasi. Busuak nah. Apo nan busuak di abak? Dulu aruih mamak indah di abak mah. Abak tahu? Amak mangecek ka Inah. Oh, mangecek amak Inah. Iyo. Oh. Kini abak iyo pandai mancakek amak. Iyolah. Dek banyak anak amak balemak peak. Iyo. Kok dulu amak abak puji-puji. Nah, mangako kini abak caci-caci? Kok dulu amak abak puji-puji. Masa sih? Mangako kini abak caci-caci? Habis manih sepah abak buang, abak. Kok dulu amak Upiak yo bantuak artis. Iyolah. Kok kini iyolah bantuak ikan sardentis. Batua, Mak. Dima abak nak manggaduah nak gadis, karano abak seorang artis. Dima abak nak manggaduah nak gadis, karano abak seorang artis. Haha, dah tahu nak dah. Ndak buliah takah tu doh, Bak. Mentang-mentang abak artis tu sombong bana, Bak. Hai, itu iyo nak. Lai tahu nak artis ko. Dima-dimanyo acara nak, dikililingi cewek nak. Ndak buliah doh, beko jangkuah ketenaran abak tu beko. Aduh. Iyolah, sifat awak ko samo bantuak padi dek nyo, tambah barisi, tambah marunduak, Bak. Eh, bantuak urang gaek nak, Pak, Bak. Iyolah. Usahlah abak iyo, Bak, jan sombong bana. Jan dibanggakan abak seorang artis. Iyolah. Karano abak pakai pemanis. Aku tahu. Mangko tarayu nan gadis-gadis. Iyo. Karano abak pakai pemanis, mangko tarayu nan gadis-gadis. Dek pakai pamanih abak konyo. Itu paralu yo nak, yo abak pakai. Emang harus. Karano abak iyo nak banyak acara. Kok dapek perawan muda, yang janda-janda abak sikat saja. Kok dapek perawan muda, yang janda-janda abak sikat saja. Eh, baa abak tu? Tapi artis, masa jando nan talo di abaknyo? Iyo nak, pamanih jando nak. Tolonglah ingek iyo, Bak, iduik ka mati. Batua. Jan dituruikkan iyo, Bak, di dunia ko. Batua. Kanalah juo, Bak, di akhirat. Iyo, nak. Beko abak masuak narako. Eh, jan, jan, jan. Kanalah juo, Bak, di akhirat. Beko abak masuak narako. Rasaianlah dek abak di narako tu. Onde anak abak nan abak cinto. Mulai kini pamanih yo abak buang. Abak iyo ka tobaik lai nak, abak tinggakan parangai lamo. Abak iyo ka tobaik lai nak, abak tinggakan parangai lamo. Lai cius abak tu. Eh, cius bagus, cius tu samo abak tu mah. Iyo, Bak. Maaf lah awak, Bak. Bak, kalau awak ko, Bak, ndak buliah pakai pamanih tu doh, dilarang dek agamo. Oh, gitu tu. Iyo, disabuiknyo dek guru agamo indah. Apo keceknyo? Keceknyo, kalau pakai pamanih tu perbuatan setan. Oh, setan. Oh, iyolah nak. Ah, abak buang tu pamanih ko lah yo. Ah, iyo tu, Bak. Ah, tu bini abak kalapan tu aja lah tu nak. Ah, campakan se lai, amak indah je yang dipakai lai. Oh, gitu. Alah, amak indah mano rumah abak lai tu? Amuah lah. Ah, jan abak buang nak. Jo pizza hut, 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 Bak. Oi, panjang bana hut, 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 emang. Iyolah. Oh, gitu. Ayolah nak. Ah, abak tingga se macam lai. Iyo. Abak cubo pakai se amak indah lai yo. Ah, tu baru namonyo abak indah tu. Ha, iyo, asa tu lah. Ha, iyo, oke, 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 oke.